بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀараб дарсида аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ретӀелалъул бицунеб баб букӀана цӀалула, цо-кӀиго хӀадис букӀана, цинги гъоб баб лъугьине хутӀун. حدثنا أحمد بن منيع، حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة، حدثنا أبي عن مصعب بن شيبة، عن صفية بن شيبة، عن عائشة، عائشة رضي الله عنها ва бицун бачӀана, قالت, дулъ абуна: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة, цо къоялъ авараг радал къватӀиве вахъана, وعليه, досда букӀана, مرط من شعر, тӀасан ретӀулеб цо миртӀ бугоха, плащ гӀадаб жо. Цинги доб, من شعر أسود, жинда цо чӀегӀерав расалги тӀад ругеб, гьагъадинаб ретӀулеб жо букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. حدثنا يوسف بن عيسى، حدثنا وكيع، حدثنا يونس بن أبي إسحاق عن أبيه عن الشعبي عن عروة بن المغيرة بن شعبة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم, хӀакълъунго аварагасила, لبس جبة رومية, дов византийский жуббат ретӀун букӀанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жуббат буго халгӀатго гӀадинан ретӀулеб, цинги доб къамис гӀадинан ретӀулеб гурде, тӀасарахъ. ضيقة الكمين, цинги гӀадаталда долъул дов къвалал рукӀунел гӀатӀидал. Гьаб цинги византийский добаса бачӀараб гьасие аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, долъул дов къвалал рукӀанила къваридал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо какие чурзейила, дов тӀаде цӀазе лъугьараб мер кӀвечӀила дов цӀазе, гӀемер къварилъиялъ райинчӀогун эхеде цӀан. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов полностью тӀаса бахъичӀого, дода жаниса гъуждулги рахъун цинги чуранила дов. Цинги гьалъги гьаб хӀадисалда жанибги шархӀабли гӀалимзабаца рехсолеб буго, гьалъги магӀна кьолила доб, бусурманав гурел гӀадамаца гьабураб жо ретӀизе бегьиялъе. Цинги цогиги Ибну ХӀажарас гьадинабго гьабго тӀехьалда тӀад шархӀ гьабуна, лъие комментарий гьабун хъвараб тӀехь буго, Ашрафул Васаил абун, доба хъвала буго, додинан цо, мисалалъе, капураб хӀукуматалъ гьабураб, капурзабаца гьабураб букӀунила абун, цо-цо гӀадамазул гӀадат билълъанхъун букӀунила, дода нажас букӀунин, нажас гьечӀого букӀунарин капурал гӀадамаз гьабураб жо букӀиналъ, доб цӀияб босани ретӀел чурулила дос. Гьебги цо хӀажат гьечӀеб жо бугила, гьабизе кколареб, шаригӀат нилъедаса тӀалабги гьабулареб жо бугила. Гьелъиеги хӀужалъун чӀолеб жо бугила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб жиндего бачӀарав византийцав доб заманалда киналго тӀуранго куфрударги халкъ букӀина доб. Добаса бачӀараб жо доб аварагас ретӀи, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьанибги цинги шархӀабил гӀалимзабаца абула буго, гьалдаса бичӀчӀунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо-цо мехалъ ретӀуланила, доб цебе нилъеца рицараб хӀадисалда рекъон, басрияб ретӀел ретӀулан, цо-цо мехалъ цӀияб ретӀел ретӀулан, цӀияб ретӀел щвараб мехалъ гъоркь букӀараб кьолаан. Цинги цо-цо мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, добда багьаяб, къимат бугеб гъодинаб ретӀел ретӀулан. Гьоркьоб кодоб. Амма доб букӀуна аварагас гьабулебщинаб пиша бегьиялъе тӀоритӀел гьабулеб. ДахӀаб багьаяб ретӀел ретӀизе бегьулин, гьелъул къварилъи гьечӀила абураб жо. Амма аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀай букӀана, дагь басрияб бацӀцӀадаб ретӀел ретӀулаан, цинги гъоб бегьулеблъи бихьизе заман-заманалда гъодина жинде гьазул кьураб букӀаниги, багьаябги ретӀулаан. Цинги аварагасул букӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀосе гьадият гьабун кьураб ретӀулеб жо тӀасан, 33 вараниялъул багьа жиндир бугеб, гьедигӀанги багьаяб жоха. Амма аварагас доб ретӀана цо нухалъ. Гьанже бицунеб буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумруялъул бицунеб баб байбихьулеб. Гьанже цо-цо нусхабада, цо-цо гьадинаб тӀахьазда жаниб, гьабго Шамаил МухӀаммадияв жанир, цо-цо тӀахьазда жаниб гьаб баб гьечӀо гьаниб рехсон. Гьаниб гьаб тӀехьалда жаниб, гьаб нусхалда жаниб рехсон буго, гьаб экземпляралда жаниб цо кӀиго хӀадисги бачун тунги буго. Гьанже хадуб ккун букӀине бугеб жоялъе нилъее цо баккабаши гьабун, тес абулан, доб анонсалъе батаниги лъаларо, щай бугебги лъаларо. Жибго гьалъул рагӀа-ракьанде щун ахиралда гьаб тӀехьалъул аварагасул гӀумруялъул бачӀинебго бицун. Гьаб бакӀалда цо гьоркьоб речӀчӀизабун буго, кӀиго хӀадисги лъун буго гьаниб жаниб. Цо-цо тӀахьада гьечӀо цинги гьаб. Гьабго Шамаил МухӀаммадия цоги тӀахьада гьечӀо гьалаб бакӀал. Бугониги, нилъеца цӀалуй тӀехьалда бугелъул гьабги цӀализе буго. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد بن سيرين قال: كنا عند أبي هريرة, жал рукӀанила Абу Гьурайратда, радияллагьу гӀангьуясда аскӀор, وعليه ثوبان, Абу Гьурайратда тӀад букӀана кӀиго ретӀел, кӀиго тӀасан ретӀулеб жо букӀана Абу Гьурайрата. ممشقان, жиб белъараб, берцинан къачӀараб. Гьединаб букӀана доб من كتان, лёналъул гьабураб, доб заманалда дагьаб къимат бугеб ретӀел букӀана доб Абу Гьурайрата, радияллагьу гӀангьу. فتمخط في أحدهما, доб кӀиго ретӀунги жоялъул цоялъ мегӀер бацӀцӀанила Абу Гьурайратица. Гьанже доб щибан доб заманалда дол ругеб бакӀалда рекъон, цинги жакъа нилъер кинабго жо, цин доб квербацӀ букӀуна, кисаниб цогияб букӀуна, доб заманалда дол ругеб мехалъ, дол ругеб бакӀалда хал гьабун, цинги бегьулареб жакъа къвар цин цо гӀадамалда гьоркьоб цо рекъе гьечӀеб жо лъун букӀуна гьанлъи ретӀелалъ доб мегӀер бацӀцӀине кканани. Доб заманалда дол ругеб бакӀалъ додин букӀинчӀо доб, щай букӀараани асхӀабзабаца гьабизе букӀинчӀо доб. Киналниги асхӀабзаби гӀадилал, жидер муруват бугел, жидерго къадр-къимат цӀунарал дол рукӀиналъ. Гьелцинги гьаниб бицунеб чанги хӀадисал бачӀунеб толеб жо нилъеца, нилъерго гьаб заманалда, нилъ ругеб бакӀалда борцине бегьуларо. Цо-цо бажараб жоялъ нилъеца баянги кьола, цинги цо-цо бичӀчӀен ккечӀеб жо, доб букӀуна доб заманалда, дол ругеб бакӀалъ, доб заманалъ кин букӀун батаниги, доб гӀадат билълъанхъун дозул додин букӀанила абураб. Гьанже досда мегӀер бацӀцӀинги бацӀцӀун, فقال, жинцаго хал Абу Гьурайраца абула: بخ بخ، يتمخط أبو هريرة في الكتان. Гьасинги гӀажаиблъи гьабун абула Абу Гьурайраца, радияллагьу гӀангьу. Нилъеца кинаб жинца цо жоги гьабун дагьав, цо гӀажаиблъи гьабуна ос, Абу Гьурайратица, гьанже гьаб буго цо жинцаго гьабураб жода разилъунгутӀи бихьизабун абуна Абу Гьурайратица, дуца гьабулеб щибила абураб сагӀбеде букӀаниги, ялъуни нилъер кин букӀуна дов цо, ва гьеб жойищ дуца гьабурабила абуралъ сагӀбедеха жиндирго нафсалде жиндиего хитӀаб гьабуна дос Абу Гьурайратица, лёналъул ретӀелалъ мегӀер бацӀцӀун вугила Абу Гьурайрат. Гьанже ас бицунаб буго, доб, لقد رأيتني, дида цебе тӀамула, дида ракӀалде щола, وأني لأخر, дунго вортун араб куц, فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасул минбаралдаги, وحجرة عائشة رضي الله عنها, ГӀаишатил хӀужраялдаги гьоркьоб бакӀалъ, مغشيا علي, лъавдаса ун. Гьанже дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дов руччабазул рукъзал хӀужраби рукӀина хадуб машгидал сверун, доба цинги жанибе машгидал нухги букӀараб. Аварагасул минбаралдаги ГӀаишатил хӀужраялда рукъалда гьоркьоб бакӀалъ, живго вортун араб куц лъавдаса ун, гьеб жо жинда ракӀалде щола, жинда цебе тӀамул Абу Гьурайратица, فيجيء الجائي, цо вачӀунев чияс, فيضع رجله, хӀетӀе лъунила, على عنقي, жиндир габуралда. Гъо вортун аро, лъавдас аро жиндир, يرى أن بي جنونا, ракӀалдеги ккун дун жундуца ккун вугин. وما بي جنون, жундуца ккун вукӀинчӀила жо. Гьанже доб заманалда гӀадат къагӀида букӀун буго жундуца ккурав чиясе бигьалъи гьабулилан цо къагӀида букӀун батлаха, дов гъодин жундуца ккурав чиясул горбода хӀетӀе лъолеб букӀун буго. Щай лъолеб букӀун батаниги. Жив Абу Гьурайраца жив жундуца ккун вукӀинчӀила, وما هو إلا, жо гьеб жо букӀанила ракъи. ГӀемер ракъиялъул асар бергьун, лъавдаса унан гӀемер ракъиялъ. Гьанже гьаб бакӀалда суал баккула, аварагасул гӀумруялъ бицун мехалъ Абу Гьурайратил щай бицараб? Гьалъ гӀалимзабаца абула, гьалъ тӀоритӀел гьабулин, аварагасулги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинаб ахӀвал-хӀал букӀанин. Щай? Щайгурелъул аварагасул квине жо букӀараб ани, аварагас гьазиеги кьолаанин. Доб аварагасул, гӀалайгьиссалату, машгидал жаниб батӀа гьабураб цо бакӀал букӀана, асхӀабул суффилан, цӀакъ мискинал, гъодинал асхӀабзаби цӀа жеца чӀел босарал. Гьагъарар гӀибадат-тӀагӀаталда чӀарал асхӀабзаби рукӀуна дов, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, киве ине кканиги, рагъмунчалъ вахъине кканиги, гъазаваталда ине кканиги, щибабазе кканиги цадахъги рахъунел. Гьагъадинал гъура жанир чӀел босун чӀаралго гӀадамал рукӀана. Нилъеда дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, равзалде жанир щвав чияс добаги бихьулаб. Цо дагьаб борхат гӀадна бакӀал буго, доб бакӀал буго, цинги доб асхӀабул суффазул чӀел боса хӀужра букӀараб бакӀал. Цинги дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцаго квине жоги букӀаго, аварагас гьазе кьечӀун толароанила доб. Гьалъ бицуна аварагасулги доб заманалда лединаб хӀал букӀанин. حدثنا قتيبة حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن مالك بن دينار قال ما شبع, Малик бин Динарица бицунеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг гӀорцӀичӀила من خبز, чедалдасан къватӀун киданиги. Киданиги чедалдалъун гӀорцӀел аварагасе щвечӀо, ولا لحم, гьанудалъунги аварагасе гӀорцӀел щвечӀо цониги нухалъ. إلا على ضفاف, гьобол тӀаде вачӀараб мехалъни хутӀун, яги живго гьоболлъухъ вугеб мехалъни хутӀун. قال مالك, гьанже Малик бин Динарица абуна, سألت رجلا, дица цӀеханила цо чиясде, من أهل البادية, цо гӀалхуда гӀумру гьабун ругел гӀадамалде дица цӀехана, ما الضفاف, доб хӀадисал жаниб бугеб дафафил абураб щиб жойила доб? قال, дос абуна, أن يتناول مع الناس, гӀадамалгун цадахъ кванаялде абулила доб. Доб гӀалхуда ругел гӀадамал щай цӀехарав? Дол рукӀана доб лугъат, гӀараб мацӀ жидеца цӀунарав, пасихӀав, махӀцин абичӀеб гӀараб мацӀ, гъорлъе жо жубайчӀеб. Нилъеца литературный мацӀ жеги цӀунарав шагӀи дол рукӀана. Гьанже табигӀиязул заманалдаги Малик бин Динарица цӀехола буго гӀараб рагӀиялъул хӀадисалдабги долъул магӀна щибин. Жакъасин нилъеда бихьула бокьа-бокьарав чияс бокьа-бокьо хедов шархӀалде долъул гӀалимзабаца щиб абула бугеб, долъие щиб магӀна гьабулабги балайчӀогон, бокьарав чияс бокьухъе лъун бачунеблъи. Гьеб бегьунгутӀилъиялъеги далил буго гьаб, Малик бин Динаридаса гӀараб мацӀ лъалев чи жакъа къода жаниб дуниял ракьалда тӀад гьечӀо я вукӀунаро хадубккун. Гьеб буго лъабабго гӀасралъул, доб бищун аварагас беццараб лъабабго гӀасралъул цоялда жанив вукӀарав чи, табигӀияв. Цинги гьалъ магӀна, гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабулел гӀалимзабаца абулалъул магӀна бугин, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, додинан квен букӀинчӀо. Гьанже гьадин кваналеб мехалъги гӀорцӀизегӀанила абураб гӀадамал ругеб бакӀалъ, гьалбал тӀаде рачӀараб мехалъ яги гьоболлъухъ вугеб мехалъ щай кваналев вукӀарав? Дов тӀаде рачӀарал гьалбазул мисалалъе босани, дозул рахӀат хунгутӀизе, дозулги гъирав-шакъ багъаризе. Цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кваначӀун чӀункӀарани, цо тӀихӀинаб жо гъукъмакӀалдебги лъун, долги чӀезе рукӀана вакъунгев чи. Гьелъ цин тӀоритӀел гьабула тӀаде рачӀарал гьалбалгун цадахъ нилъгоги кваназе, гьагъазда цадахъги лъун, дун кванавун кӀанилаги ам чӀечӀогун, гьагъалгун цадахъ нилъги кваназе. Араб бакӀалъги аралъур гӀадинан нилъ рукӀине. Гьелдеги тӀоритӀел гьабула гьалъ, цинги гьанибги жаниб, гьав аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаниб абунаха, гӀорцӀизегӀан кваначӀин гьоболлъухъ араб мехалъ, гьалбал рачӀараб мехалъ гуронин. Гьаб гӀорцӀизегӀан абураб жоялъулги магӀна гьаниб гӀалимзабаца абулебго, кванирухъ лъабиде бикьун цо бутӀа букӀанила доб. ГьагъадагӀан жо кваналаанила. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб гъодинлъаха нилъедабги къагӀида. Лъабиде бикьун, гьагъаб цо бутӀа квание те, цояб лъее, цояб хӀухьлае тейила. Гьеб букӀанила доб гӀорцӀила абураб жоги. Гьанже аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хуфазул бицунеб баб буго. Хуфа руго нилъеца масхӀабилан билълъанхъун нилъер хӀатӀада хасов ретӀулел, цинги жедеда тӀад масхӀу гьабизе, какие чурулеб мехалъ, масхӀу гьабизеги ихтияр кьолеб. ХӀетӀе жаниса бахъичӀогун, долъул жиндирго шартӀалги руго, жалго хуфал гъодинабзе ккани кинал рукӀине кколебги шартӀал руго, гъоб гьабизе кканиги шартӀалги руго холъул. Гьанже гьаб фикъиялъул бицунеб баб гурелъул халат гьабичӀогун, гьелъул баян цӀакъго гъварилъичӀогун гьалъул цӀализе ваха. حدثنا هناد بن سري، حدثنا وكيع عن دلهم بن صالح، عن حجير بن عبد الله، عن ابن بريدة، عن أبيه أن النجاشي أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم خفين أسودين ساذجين فلبسهما. Дов Нажашияс, Эфиопиялъ дов вукӀарав дов ханас, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, анлъабилеб гьижрияб соналъ байбихьана кагътал хъвазе батӀа-батӀаял ханзабахъе, исламалде дов ахӀун. Гьединан Нажашиясухъе кагъат битӀараб мехалъ, добаги доб машгьураб къиса буго нилъее, цинги доб Нажашияс гьасие сайигъат гьабун ритӀарал хуфал рукӀана, доб масхӀаб нилъеца абулел, дол рукӀанила чӀегӀерал, сазажайни, гьав руган жо вахӀ чӀегӀерабил абураб, цоги жо доб чӀегӀерлъи гъорлъе жубайчӀеб гьагъадинал чӀегӀерал. Аварагас ретӀизеги ретӀана, гӀалайгьиссалату вассалам. ثم توضأ, какиеги чурана, ومسح عليهما, гьезда масхӀуги гьабуна. Долъул шартӀ буго, какиеги чурун, цо-цо ретӀула дов. Рокъовги чиясе цо суткалъ бегьула хӀалтӀараб цо-цо какиеги чурун ретӀаралдаса, уже дальше какие чурулаго, хӀетӀе бахъичӀон дода тӀадго масхӀуги гьабун тӀобала дов. Сафаралдаги чиясе лъабго къоялъ ихтияр кьола гьедин гьабизе. Гьенги гьанибги, цинги доб гӀалимзабаца абула, гьалъеги доб капурав чияс кьураб гьадият босизе бегьиялъе далил бугилаб, щай гьаб заманалдаб гьасие сайигъат гьабулеб мехалъ Нажашияв капурчи вукӀана. Капурчи вукӀинчӀин досухъе исламалде вачӀарал кагъат хъвазе букӀинчӀелъул. Аварагас дов рачӀараб хӀал дов рецӀцӀеги ретӀана, хӀалтӀизеги ана дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги, حدثنا قتيبة بن سعيد، حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن الحسن بن عياش عن أبي إسحاق عن الشعبي قال: قال المغيرة بن شعبة. Мугъира бин ШугӀбаца абуна: أهدى دحية للنبي صلى الله عليه وسلم خفين, ДихӀятул Калабияс аварагасе гьадият гьаруна гьелго масхӀаби, нилъеца абулел, хуфайни дов кьуна. ДихӀятул Калаби нилъеца цевеги вицун вукӀана, гьев вуго сахӀабияв, жиндир сифаталда Жабраил малаик вахӀю босун вачӀунев вукӀарав. Гьединаб берцинаб, цинги гьайбат бугев чи вукӀун вуго дов. Жабраил малаикас жиндир сифаталда аварагас вахӀю босун вачӀунев вукӀарав. Чанги дов сахӀабияда вихьулев вукӀарав, ДихӀятул Калаби вачӀун аварагасе аскӀове, дов араб мехалъ, аварагас бицине башвалеб букӀараб, жинде вахӀю бачӀана Аллагьас рахъалъан гьадин-гьадинаб аят бугилан. Ялъунани, дов ДихӀятул Калаби вихьулев аварагасухъе вачӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, дов ар дов къватӀиве лъарабго хадур ваккида дов тӀокӀав ватуларо, досул лъалкӀ тӀагӀунеб букӀараб. Гьединаб гьесул сифаталде вачӀунев вукӀа. Дос кьуркӀун руго аварагасе дол гьадият гьарун. فلبسهما, аварагас дол ретӀизеги ретӀана. وقال إسرائيل عن جابر عن عامر. Исраилица бицунабго Жабирда ГӀамирдасанги, гьел хуфалгун цадахъ дос досие гьадият гьабураб жо букӀана وجبة, жуббатги доб тӀасан ретӀулеб горде. فلبسهما, аварагас долги ретӀана, حتى ترقى, дов хвезегӀан, рихъизегӀан ретӀана аварагас. РетӀизе бегьиялса инегӀан ретӀайна дов. لا يدري النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас лъалароан, أذكي هما أم لا, доб масхӀаби досе ритӀун рачӀарал, гьадаб шаргӀалда рекъон хъураб хӀайваналъулищ доб бугеб, дол ялъуни хъвечӀелъулищ бугеб, лъалароан аварагасда. Амма аварагас ретӀана. قال أبو عيسى, гьав имам Тирмизияс абулавго Абу ИсхӀакъ, هذا, гьаб хӀадисалдав цепочкалдавги Абу ИсхӀакъ, هو أبو إسحاق الشيباني, Абу ИсхӀакъ Шайбани вугилав. واسمه, гьесул исму, гьесул цӀарги Сулайман буго. Щайгурелъул гьаб гьадин мухӀкан гьабуна, цепочкалда вугев чи дов цо Абу ИсхӀакъила ккунгутӀизе. Абу ИсхӀакъ СабигӀи довила ккунгутӀизе рехсанаб. Аварагасда лъалароанила дов хъуралъуйищ вукӀинчӀеб, хъвечӀелъуйищалиха. Гьалъулцин гӀалимзабаз абула, нилъеца доб ретӀел босараб мехалъ, я хьит букӀа, ретӀел букӀа, доб гьадинан жанире-жанире лъун, долъул хӀарамлъи балайзе лъугьине гьечӀила нилъ. Гьеб лъугьине гьечӀолъиялъе далилги гьалаб жо чӀола гьаб хӀадис. Долъул хӀарамлъи балагьизе нилъ цо-цо шай лъугьине гӀадинан лъугьине гьечӀила. Нагагьлъун дуда лъалеб бугонани, хӀужа бугони, гьале гьаб жо хӀарамаб жоялъул бугойила абураб хӀужа духъе щванани ретӀизе гьечӀо. Доб хӀарамаб бугодайилаги абун жанире лъун раккаризе гьечӀо, щайгурелъул долъул асул бацӀцӀадаб букӀуна доб. ХӀужа гьечӀелдаса гьаб жо хӀарамабгил абуралдаса доб бегьулеблъун букӀуна доб. Цинги доб бокьараб ретӀелалъулги гьебго жо букӀуна. РетӀелалъулги доб состав балагьун, добасан доб цо лъазабун, доб рекӀалъан, рекӀалъан цо щаклъиги букӀун, явнаго цо жоялда релълъенлъи абураб жоги букӀун, батӀаб жо буха доб, рацӀцӀалъиялъ нияталда. Амма боса-босараб жо гьагъадинан балагьизе гьечӀо. Сундуда буго, щибда буго, щакдарун, хӀарамлъи доба жаниса тӀалаб гьабизе гьечӀила. Гьелъие бугеб хӀужалъун бачун. Цинги цогиги гӀемер чиясул, цо-цо гӀадамаца гьаб хуфайни масхӀабазул цӀакъго тасамухӀлъи гьабула. РетӀун нилъеца ретӀла гӀадатияв наскабад тӀадги батула абула, гьединги бегьулинги ам. Бегьуларо добазулъ, жиндирго шартӀ буго. Дов кинав рукӀине кколелали дозул сифатал руго. Цинги цо-цо гӀадамаца доб гьабизего бегьиялда щаклъи гьабула. Гьединаб жо щила букӀуна, какие чур гьедин щила тӀубалебла. Гьаб бакӀалдасинги гьав шархӀ гьабулев гӀалимас абула буго: «وقد روى المسح 80 صحابيا». Гьеле гьеб масхӀу аварагас гьабиялъул хӀакъалъулъ 80 сахӀабияс бицайна. 80 сахӀабияс бицайна гьелелъул. Гьеб, гьелде инкар ккунани, чи куфруялде ине рес бугила. Гьедин бегьуларин, гьеб шаргӀалдаса кколарин гьедин гьабизейила абуни, куфруялде ине рес бугила. Щай аварагас гьабунилаги абун бачӀараб 80 сахӀабияс бицараб хӀадисал руго кьучӀал. Гьеб цинги шаргӀалда жаниб Аллагьас кьураб нух буго. Цо-цо шагӀир рукӀуна, нилъеца дов сафаралъул цо гъумиялъ бицунеб мехалъги бицана, сафаралда дов кьолел рухсаби хӀалтӀизаризе. Дора жаниб, шаргӀалда жанибги цо шар гӀуцӀизе лъугьун цо-цо чи. ШаргӀалъ бачӀунго ле, гьале дуе гьадинаб къагӀида. Гьадинал сапаралда вугеб бакӀалъ гьале дуе бигьалъи. Гуро, гьедин букӀунаро. Илагиям цо жиндирабго, цо батӀаб шаргӀ ургъизе лъуна жан. Нилъерца асул гьечӀеб жо гьабизе бегьуларо. Доб жо нилъее цӀакъ хӀинкъи бугеб жо буго. Аллагьасул рахъалъан цо бигьалъи кьун буго дуе, гъода тӀад кӀалъаге. Дуе бокьун батичӀони гьабуге жо, тӀад кӀалъазе гьечӀо дуда. Дуе шаргӀ лъураб жо, Аллагьасул рахъалъан бачӀунго шаргӀ гьале гьадинаб къагӀида. Мун лъунаго цӀакъго цӀакъ аварагасдасаги жоги вообще-го камилав чилъун хӀазе лъунаго. باب ما جاء في نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасул хьитазул бицунеб, гьав рукӀана хуффайниха, масхӀаб ретӀуле. Аварагасул хьитазул бицунеб баб буго гьаб. حدثنا محمد بن بشار، حدثنا أبو داود، حدثنا همام عن قتادة قال: قلت لأنس بن مالك. Гьал Къатадаца абулеб буго, дица Анас бин Маликиде абуна: كيف كان نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасул хьитал кинал рукӀарал? Анас бин Малик нилъеца цебесевги бицун букӀана, дов аварагасда аскӀов досие хидматалъе вукӀарав сахӀабияв вуго, гьитӀинго эбелалъ досухъе щвезеги гьавурав аварагасухъе, дуе хъулухъ гьабизеги насилагиям. Дос цецӀехъана цинги. قال, дос абуна: لهما قبلان, аварагасул дол рукӀана ретӀулел жал, хӀатӀада ретӀулел хьитал рукӀана, нилъер гӀадин цереса къарал, ботинкаб гъодинаб жо букӀинчӀо аварагасул. قبلان, жедер кӀиго чӀоло бугел рукӀана, сандалал рукӀана дол аварагас ретӀулел, жедер кӀиго чӀологи бугеб. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء، حدثنا وكيع عن سفيان عن خالد الحذاء عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس قال, Ибну ГӀаббасдасан бачӀана, дос абунин: كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبلان, аварагасул дол хьитазул букӀана кӀиго чӀоло, مثنى شراكهما, цинги доб кӀиго чӀоло букӀана кӀигъатида гьарурал. КӀигъатида гьарурал, доб тӀомалъул гьарурал рукӀана дол. حدثنا أحمد بن منيع ويعقوب بن إبراهيم، حدثنا أبو أحمد الزبيري، حدثنا عيسى بن طهمان، قال: أخرج إلينا أنس بن مالك. Гьав ГӀиса бин ТӀагьманица абулаго, нижеде дов ракӀараб мажлисалда Анас бин Малик вачӀанила, رضي الله عنه, نعلين, досухъ рукӀана цинги дол аварагасул хьитал, жалго хьитал рукӀана. جردوين, جردوين руго жеде тӀад рас гьечӀеб гӀицӀаб тӀомалъул гьарурал. ГӀицӀаб тӀомалъул гьарурал, لهما قبلان, гьел хьитадаги кӀиго чӀоло букӀана. Гьаб буго авараг накълулъун хадуб букӀараб жо, Анас бин Малик дов ваккун вачӀараб мехалъ. قال: فحدثني ثابت, хадуб гьас бицунеб буго дов Сабит, رضي الله عنه, гьас бицанила, بعد عن أنس, дов мажлисалдаса хадуб Анас асхӀабги дова жанив вукӀараб, أنهما, гьеле гьеб кӀиябго, كانتا, рукӀана, نعلي النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасул хьитал рукӀана доле дол, Анас бин Маликихъ рукӀарал. Анас бин Малик вачӀана цо ракӀараб данделъиялде дол сандалал кодорги ккун. Дозул сифат бицана, кинал дол рукӀаралали. Гьанже цинги гьас бицунеб буго, жинда хадуб лъанила дов аварагасул рукӀараблъи. Гьаб хӀадисалъ гӀемераб жо бачуна жанибе. Дов сахӀабияца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъе дов асарал цӀунун рукӀараблъи. Доб ретӀулеб халгӀат букӀа, цинги ретӀулеб гьел хьитал рукӀа, доб лъине къолеб истакан букӀа аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ва гьелда хурхаравги чанго жав рукӀараблъи, баракаталъе цӀун, аварагасул расал цӀунун рукӀараблъи, гъодинан цоцахъе кьезеги кьураб дов. Цинги дов аварагасул букӀараб тӀагӀел цоги гӀадамазул гӀадинан ирсие нахъаргезе унаро доб. Щай аварагасул, гӀалайгьиссалам, хӀадис буго, жедер аварагзабазулха ирс букӀунарила. Дозу нахъе хутӀараб жо буго гӀаммаб халкъалъе садакъатун. Садакъа буго, дозу гьоркьов щварасе щвараб бикьун гьагъадинан букӀунила. Цинги гьанже, حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري، حدثنا معن، حدثنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبيد بن جريج أنه قال لابن عمر, Ибн ГӀумариде абуна гьав ГӀубайд бин Журайжица: رأيتك تلبس النعال السبتية, дида мун вихьулила жедеда тӀад цинги рас гьечӀел доб гӀицӀаб тӀомалъул хьитал ретӀулевлъун. قال, дос абула цинги Ибну ГӀумарица: إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, дида авараг вихьана, يلبس النعال, жинца гьел хьитал ретӀулел, التي ليس فيها شعر, жинда тӀад доб рас гьечӀеб, гӀицӀаб тӀомалъуйила абураб. ويتوضأ فيها, гьезулъ какиеги гьес чурулаан, فأنا أحب, диеги бокьун буго, أن ألبسها, гьел аварагас ретӀарал рукӀиналъ гьединаб бацӀцӀадаб тӀомалъул дол ретӀизе. Гьанже гьав ГӀубайд бин Журайжица гьасде гьаб Ибну ГӀумарде цӀехе букӀана, гьал табигӀиязда лъалаан, сахӀабияс цо жо гьабунани, гьадаб жоялъе дозул хӀикматги гӀиллаги букӀин, гьел цӀехан вовщалиуса гьел ретӀуларгел, гьединав ретӀуларгел. Дос бицана, аварагасги гьадинав ретӀулан, диеги бокьун гвали гьадинав ретӀизе. Цинги гьагъадинанги гьабун, дов аварагасда хурхараб жо доз гьагъадинан цӀунуланха. ХӀатта дов ХӀусен, радияллагьу, ХӀасан-ХӀусен, радияллагьу гӀанхума, дозде гьитӀинаб мехалъ дов аварагас досу доб чехьалда убач гьабураб доб рагӀун букӀинарищха сахӀабияда. Гьанже хадур ккун рачӀараца, табигӀияца яги сахӀабияца доз гьаруланила досе доб бакӀалъ убач гьабизе тейила, аварагас гьабун букӀиналъ. Ялъуни гьаз аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, квер бачараб табигӀияцаха, аварагасул квер бачараб, аварагасул кверда убач гьабурав, цинги аварагасда гъвараб доб квер гьаруланила сахӀабиясе тейила убач гьабизе, гьеб аварагасулгун бухьен бугеб жо букӀиналъ. Гьединаб цинги гӀемерав баракаталъе доз хӀалтӀизабулел рукӀарал къисаби гӀемер руго. حدثنا إسحاق بن منصور، حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن ابن أبي ذئب عن صالح مولى توأمة عن أبي هريرة قال: كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان. Абу Гьурайрас абулеб буго, аварагасул дол хьитазул букӀана кӀиго чӀоло, гьагъал сандалазул кӀиго чӀоло букӀана. حدثنا أحمد بن منيع، حدثنا أبو أحمد، قال حدثنا سفيان عن سدي، قال حدثني من سمع عمرو بن حريث يقول: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, дида авараг вихьана, يصلي في نعلين, жинца доле дол хьиталъ как бала вихьана авараг. Кинав хьитал? مخصوفتين, жедеда рукъи барал. Басриял, жедеца рукъи жедедаги барал. Гьанже гьаб бакӀалъ баян гьабизеха дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дов хьитал, нилъеца абуна кӀиго чӀоло букӀанин доза. Дов руго сандалал, нилъер щибла дозде абулеб? Сванцаби. Сванцаби кин рукӀуна? Цо дожо букӀуна, долъул цо чӀоло букӀуна, доба гъоркьа мачӀараб, кӀудияб килищалде гьоркьобеги ккезабун лъолаха. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъадинаб кӀиго букӀана. Доб ккезабулеб букӀун буго, гьеб нилъеца гӀадинан цояб кӀудияб килищалдаги, гъода хадуса килищалда гьоркьобги, доб кӀиабилеб хӀатӀил бакьулъ килищалдаги, хадусеб килищалдаги гьоркьобе ккезабулеб букӀун буго. Гьагъадинанги ккезеги гьаб ретӀулеб гъодинан рукӀун буго дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги дов шархӀ гьабулел гӀалимзабаз абула, добила додинан букӀана хадуб ккун рачӀаразулги. Дозул заманалда гъодинан гӀадат билълъанхъун букӀиналъ, ГӀусман асхӀабал заманалда доб дагьаб рукӀа-рахъин хисараб мехалъ, бачӀанила цо чӀоло. Гьав сандалазул цо чӀоло бачӀанила, доб кӀиго анила, кӀиго букӀараб. Цинги ГӀусман асхӀабал заманалда цо букӀанила доб. Гьанже гьанибги жаниб, дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, как бала вихьанила жинда авараг хьиталгун тӀад, гьалъги тӀоритӀел гьабула хьиталгун тӀад как байзе бегьиялъе далил буго гьаб. Цинги гьаб хьиталгун тӀад как байзе кколин абураб магӀна долъ кьоларо, бегьулищ, бегьуларищил абураб мехалъ, доб хӀатӀида ретӀараб хьиталда тӀад нажас батичӀунани, какие зарал гьабулеб жо батичӀунани, дозулъ как байзе бегьи магӀна кьолалъ. Цинги чанги букӀуна чиясул дагьаб квачараб, роччараб дуниял букӀуна, цо чи гӀи-боцӀиялда вукӀуна, ялъуни цо бакӀалъ хӀалтӀула вукӀуна, яги санагӀалъ гьечӀеб бакӀалъ вукӀуна, я сафаралда вукӀуна, бокьа-бокьараб бакӀалъ нилъеда къватӀив вахъун чиясда бихьула, нилъеран гӀадинан какал ралел бакӀал, молебниял киса-киреги рукӀунареблъи. Гъодинаб бакӀалда как базе ккараб мехалъ, дов хьиталгун байзе бегьулищ, бегьуларищ абурабалъ бегьула. Долъул кинаб букӀин къварилъиги букӀунаро, тӀад нажас долда батичӀелдаса. Нажасги гьелда батулин абураб жо гӀоларо нилъер шаргӀалда. Дуда кӀиябго бералда бихьулеб нажас тӀад батичӀони, гъолъул кинаб букӀин къварилъи букӀунаро. Добеги тӀаде шартӀ бачӀуна, нилъер мазгьабалда жаниб суждалде араб мехалъ, хӀатӀил килщал, гъоркьа килщал руго гъвазе, гьале гьадинан. Гьалав килщал дагьалгӀаги кӀичӀизе толареб бицатаб подошвабги жо батанини, гьадин килщал чӀезал, гьелъул жо кколароха. ДагьабгӀаги подошва гьадин даб кӀичӀун унеб жо батаралса, гьелъул проблемаги гьечӀо. Цинги доб хӀадисалда жаниб нилъеца бицараб, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас дол хьиталги ретӀун, дозулъго какие чурун бихьанила, дов Ибн ГӀумарица бицараб. Дол хьитал тӀадги ретӀунго чурун букӀанила дос довила абула цо-цо гӀалимзабаца, имам Нававияс абула гурила, долъул магӀна бугила, дол какие чуризе санагӀатал рукӀанила аварагасе. Какие чурана, сразуго дов ретӀизе, биччараб хӀетӀегун доб ретӀизе санагӀатаб букӀиналъ. Нилъер кин букӀуна, какие чуризе санагӀалъиялъе хӀалтӀарула, нилъеца резина тапочкаби хӀалтӀарула. Табличкаби рукӀуна гьединго хамалдасан гӀуцӀарал, цоги жо жаниб бугебги. Дов риччун даб тату бахъараб жо лъугьунелъ дозул. Гьединан хӀалтӀизарулаан аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري، حدثنا معن، حدثنا مالك بن أبي الزناد، عن الأعرج، عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу Гьурайрадасан бицана, قال, аварагас абуна: لا يمشين أحدكم في نعل واحد, нужер цониги чи хьвадуге цо хьитги ретӀун. لينعلهما جميعا, ялъунани кӀиябго ретӀе доб тӀад, أو ليحفهما جميعا, ялъун кӀиябго бахъун гӀицӀго хӀатӀада хьваде. Аварагасул тӀабигӀат букӀун буго заман-заманалда хасго унтарав чияс тӀаде ваккизе унеб мехалъ, кӀиябго хьитги бахъун хӀатӀиде гӀицӀго унебги гӀадат букӀун буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо хьитги ретӀун нуж хьвадугилан аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьеб бугин шайтӀаналъул гӀамаладаса, шайтӀаналъул сипаталдасаги бугилеб. Цинги доб цо хьитги хун, цо хьитида иналъул гуро бицунабги. Гъоб гӀадат хӀисабалде ккун, гъодинаб жо гьабуге, гӀадамалъ къватӀив ваккараб мехалъ, гӀадамазул ботӀролъе бачӀунеб гьав чиясул ахӀмакълъи щиб, яги гьав чи гьаклъун щугевила абураб, гӀадамазе пикру бачӀунеб хӀалда вукӀунге. Гьениб цинги жакъа къоялъул гӀалимзабаца мисал бачуна гьаб хӀадисалда хадуб, гьаб гӀолохъабалъ билълъанхъун бугеб цо гӀаг эхедеги цӀан, цо гӀагги биччан хьвадиги какараб жо бугилан. Рухъав цо хасго букӀунеб, цо чӀухӀиялъул, цо гӀорхъиго, цо добе араб мехалъ гьарулел жо руго. حدثنا قتيبة عن مالك بن أنس عن أبي الزناد نحوه. Гьединабго хӀадис гьесдасанги бицун бачӀана. حدثنا إسحاق بن موسى حدثنا معن حدثنا مالك عن أبي الزبير عن جابر، Жабир радияллагьу гӀангьуясдасан бицун бачӀана, أن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас хӀакълъунго, نهى, гьукъана щибизе, أن يأكل, кваназе, يعني الرجل, бихьинчиясе, чиясе букӀа, чӀужугӀадамалъе букӀа, бихьинчиясе букӀа, гьукъана аварагас кваназе, بشماله, квегӀаб квералъ. أو ялъуни يمشي في نعل واحدة, ялъуни цо хьитги ретӀун хьвадизе. Гьеб хӀадисал жаниб рехсана, аварагас гьукъараб жо букӀанин цо хьитги ретӀун хьвадизе, цин квегӀаб квералъ кваназеги. حدثنا قتيبة عن مالك. Гьединабго бицун бачӀа хӀадис буго, цинги وحدثنا إسحاق, цогиги нусха, цогиги риваят буго: وحدثنا إسحاق حدثنا معن حدثنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة, Аби Гьурайрадасан бицун бачӀана, أن النبي صلى الله عليه وسلم, хӀакълъунго авараг, قال, дос абуна: إذا انتعل أحدكم, нуж цогӀаги чияс хьит ретӀулеб мехалъ, فليبدأ, байбихье, باليمين, кваранаб хӀетӀелдасан, وإذا نزع, бахъулеб мехалъ хьитал, فليبدأ بالشمال, квегӀалдасан байбихье, فلتكن اليمنى أولهما تنعل, цинги нужер букӀа доб кваранаб хӀетӀе ретӀулеб мехалъ тӀоцебе ретӀулеблъун, وآخرهما تنزع, бахъулеб мехалъ ахиралда бахъулеблъун букӀа нужер кваранаб. Цинги доб цебеги нилъеца гьалда релълъараб хӀадис бачӀун баян кьун букӀана, кинабниги гьабулебщинаб жо кваранаб рахъалъан гьабизе лъикӀаб буго. Жинде цо къимат, даража, цин хиралъи бугеб бакӀалде жаниве лъугьунеб мехалъ кваранаб хӀетӀелсан жаниве лъугьунев вуго, квегӀалсан къватӀиве лъугьунев вуго. РетӀулеб ретӀелги гьединго. Гьанже цо-цо гӀалимзабаз гьаниб рехсола буго, дов хьитал ретӀулеб мехалъ, вахъун чӀун ретӀичӀун, кӀусун ретӀизабгила бихьизабун. Гьединги буго рехсола. Цо-цо гӀалимзабаз абула буго, дов хьит нилъеда абуна кваранаб квералсан, хӀетӀелсан ретӀен. Гьагъаб ретӀулеб мехалъги, цинги дов тапочка гӀадаб жо ретӀулеб мехалъ кӀусилароха, дов хьит ретӀулеб мехалъ дагьаб кӀусун ретӀизабгила дов, кӀусун ретӀизе бихьизабун. Гьанже цо-цо бакӀалъ батула гьаб рехсон, рекъзе гӀатӀилъиялъе сабабалъги батула гьаб рехсон. Вахъун чӀун ретӀани рекъзе нукъсанлъиялъе сабабалъиха, гӀаксалда. حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى، حدثنا محمد بن جعفر، قال حدثنا شعبة، قال أخبرنا أشعث وهو ابن أبي شعثاء، عن أبيه، عن مسروق، عن عائشة، ГӀайшат радияллагьу гӀангьаялдасан бицана, قالت, долъ абуна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг вукӀана, يحب التيمن, жинде бокьулеб кваранаб рахъ хӀалтӀизабизе. ما استطاع, хӀалкӀолебщинаб жоялъулъ, في ترجله, расхалеб мехалъ букӀа дов, وتنعله, хьитал ретӀулеб мехалъ букӀа, وطهوره, цинги цо рацӀцӀалъи, цо чурулеб мехалъ букӀа. Гьел цин кваранаб цебе ккезабизе бокьулаан аварагас рес бугебщинаб жо, рес гьечӀеб бакӀалъ гуро аб. Рес гьечӀеб мехалъ цинги доб карагьалъицин уна доба нахъе добаса. Мисалалъе, нилъеда абуна, дов хьит ретӀулеб мехалъ лъикӀабгин кӀусун рецӀе. Мисалалъе, кӀусун рецӀе кӀолареб бугони, дагьаб захӀмалъулеб бугониги додин абуларо дов ретӀела. Дов буго цинги хӀал кӀолеб бугони, бажарулебги бугонани. حدثنا محمد بن مرزوق عن عبد الرحمن بن قيس أبي معاوية حدثنا هشام عن محمد عن أبي هريرة, Абу Гьурайрадаса бачӀана, قال: كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасул дов хьитал рукӀана, قبالان, сандалалха жидер кӀиго чӀоло бугеб. وأبي بكر, Абу Бакрил гьединго букӀана, وعمر رضي الله تعالى عنهما, гьел кӀиязулго, ГӀумар асхӀабасулги гьединго букӀана, кӀиго чӀоло бугел рукӀана, нилъеца абухъе доб кире-кире дов ккезарулел рукӀаравги. وأول من عقد عقدا واحدا, цинги доб цо чӀолалде доб бачарав чи вукӀана ГӀусман радияллагьу гӀангьу. ЛъикӀ халалъун буго нилъер дарс. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже хадуб буго дов аварагасул мугьруялъул. Нилъеца дов авараглъиялъул мугьруялъул бицан, гьанже гьаб килщида холеб мугьруялъул цӀакъ интересный баб буго. Хадуб, иншаллагь, гӀумру батани, нилъ бицине буго.